Diyos marhainal daw po sa indugabos mga tugang. Iayon ta po sa satuyang mga pamibi sa misang ini ang mga minasunod na intensyones. Thanksgiving Mass for successful CS operation of Maria Faye Dona Rodriguez, offered by Bunyag and Rodriguez families. Thanksgiving and petition of Lorraine Evana Clarete. Thanksgiving and petition of Lorraine Evanin and Robert Eifert Jr. Thanksgiving and petition of Lorraine Evan Rubio. Thanksgiving Mass offered by Lantero and Decena family. Birthday blessing for Alexis offered by Lantero and Decena families. Thanksgiving Mass offered by Maribel Vargas. Thanksgiving Mass by Dave Francis and Portasio family. Thanksgiving Mass by Jesus and Beth Lagatic family. Thanksgiving and birthday blessings of Antonio Engero. Special intention for fast recovery of Gerald Teodoro Rodriguez and Maria Faye Dona, offered by Binang. For safe and divine guidance and good health of Arnold Kirby and Arnold II Bunyag, offered by Binang. For safe and good health of Carmen Cindy Bunyag, Biel Maria and Jerome Rodriguez, offered by Binang. For safe travel of Virginia Rayala and healing and for fast recovery of Malu Bendicio. Petition Mass for safety, good health, and financial success for Mary Jean, Francia, Virgie, Hector, Joseph, Lorraine, Maine, Christian, Angelo, Nathaniel, Roderick, offered by Llantero and Decena family. For successful and safe pregnancy of Judy, offered by Llantero and Decena families. For eternal repose for the soul of Salvi Cabral. For eternal repose for the soul of Arnold and Arvin Arnold, offered by Binang. Eternal repose for the soul of the dead members of CRC and LLFCC, especially Salve, Celeste, Fe, Lorenzo, Maria Corazon, and Purita, for the soul of Virginia Manuel Salvador, and for all the souls in purgatory, offered by Del Fornoles, for the soul of Domingo for his death anniversary, offered by Del Fornoles, for the souls of Rodolfo, Luis, for all the souls in purgatory, offered by Mel Matias, for the souls in purgatory, offered by Llantero and Decena family. For the souls of Salve, Saturnina, Gregorio, Antonio, Epifanio, Aaron, Pablita, offered by Llantero and Decena family. For the souls of Lionel, Marian, Lodovico, Veronica, offered by Ining Lombria. For the soul of Juan, offered by Mila Rubio. Ngunyan iyon ikalimang Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang tema, ang satong pakisumaro sa kagurangnan sa komunidad nin simbahan. Sa padagos na pagselebrar niyato kan panahon nin pagkabuhay liwat nin kagurangnan, pinapagirumdum kita sa banal na misa ng ngunyan na danay na mabuhay sa pakisumaro ki Kristo asin na maging saksi kan sa iyang pagkamuot sa lambang saro. Ang Kristiyano dadain nagtatalubo sa pakikipagkapwa, daiman minatalubo sa matanos na pakikipagrelasyon sa Diyos. Ang marhay na relasyon, pagpatinao-tauhan, asin pagdinangug-dangugan, kung maisabuhay niyato sa laog ng sa itong mga familia, mga amigo, asin parokya, magiging magayon ang sa itong relasyon sa mahal na Diyos.
Ang satuyang Santa Misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre Mark Anthony Beria, Formator, for Professor, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog po ang gabos, asin awiton nyato, ang awit sa pagpuon. Makawit sa kagurangan, kita gabos na nanikis sa daga. Makawit sa kagurangan, kita umaw sa Diyos. Umawon sa iyang kagayonan, umawon sa iyang ngaran, umawon sa iyang mga nilalang, umawon sa iyang Espiritu Banal. Magawit sa kagurangan, kita gabos na nanikis sa daga. Magawit sa kagurangan, kita umaw sa Una niya to, ang satoyan selebrasyon, sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya sinan katuninong nga nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin keso Kristong kagurangnan, mapasain lugabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang akuntan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tuga. Tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangadya ko, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangnan tang Diyos. Mayrak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kagurangan,
kasalan kan ginawa, kaheraki kami. Ikaw na nagpaparang kan mga kasalan kan ginawa. Ako asa mo pagimahera, ikaw na nagtutukaw sa tuong kanama, kaheraki kami. Kaikasanaan manan, ikasanaan kakurangan, ikasanaan uro kahalang ka. Yesu Kristo may pa, ang Espiritu Santo, sa mamurawayan kan Diyos Ama. Mami, bi kita. O Diyos na makakamahan na sindayang kasagkuran, danay na hamanon mo sa muya, an sakramento kan Pasko at tanganing an mga pinagkanigo mong baguhon, huli kan banal na bunyag, magdulot kan dakol na bunga. Sa tabang kan sa imong pagbantay, asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahanin buhay na daing kasagkuran. Huli kay Jesu Kristo, pag-unan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, minapahayag kan pag-ayon ni San Pablo sa katripunan kan mga disipulo sa Jerusalem, pakatapos na siya makonvertir. Maihinanyog man yato ang luway-luway na paglakop kan simbahan, asin ang katuninungan, asin kaugmahan, na naagihan kan mga kaayon digdi, huli sa saindang pakisumaro sa kagurangnan. Hinanyogon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa gibo nin mga apostoles. Pagdatong sa Jerusalem, nagprorbar si Saulo makihalubilo sa mga disipulos. Alagad, natatakot sinda gabos sa iya. Dai nagtutubod na disipulo siya. Kinuha ni Bernabe. Dinara siya sa apostoles. Asin isinaysay sa inda kung paano nahiling ni Saulo sa dalan ang kagurangnan, na nagtaram ngani sa iya. Asin kung paano kaprangkang naghulit si Saulo sa Damasco sa ngaran ni Jesus. Kaya nakaiba-iba ninda siya, naglalaog nagluluwas sa Jerusalem. Prangkang nagtataram sa ngaran kan kagurangnan, nakikiulay man siya asin nakikidiskusyonan sa mga Helenista. Alagad, hinihinguan ninda siyang mapara, pagkaarami kaani, ininggayo kan mga tugang, hinatod siya sa Siaria, asin isinubol sa Tarso, asin simbahan sa bilog na Judea, Galilea saka Samaria, matuninong naguuswag, asin naglalakaw sa pagkatakot sa kagurangnan, asin nagdadakol sa ranga kan Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, mag-uumaw ako sa imo kagurangnan, sa tahaw ning sa imong banwaan. Mag-uumaw ako sa imong kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Hali sa imo, ang sakong umaw sa dakulang pagtiripon, ang sakong mga panata uutubon ko, sa atubang kan mga may pagkatakot sa imo, magkakakan ang mga mapagkumbaba asin mababasog. Uumawon ang kagurangnan, kan mga nakikihumapot sa iya, mabuhay ang sa indong puso, sagkod lamang. Mag-uumaw ako sa imong kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan. Makakagirumdom asin mabalik sa kagurangnan, ang gabos na puro kandaga, magsasamba sa atubang niya, ang gabos na kapag-arakian kan mga nasyon. Mag-uumaw ako sa imong kagurangnan, sa tahaw nin sa imong banwaan.
Siya sana ang sasambawon kan mga nagtuturog sa daga. Sa atubang niya, maglulukmo ang gabos na mahihiling sa alpog, asin ang sakong kalag sa iya mabubuhay. Mag-uumaw ako sa imong kagurangnan sa taho nin sa imong banwaan. Ang sakong mga ginikanan maglilingkod sa iya, isasaysay kan kagurangnan sa maabot na kapag-arakian, ipag-uusipon ang sa iyang kasuriputan, sa banwaan na namumundag, gibo niya. Mag-uumaw ako sa imong kagurangnan sa tahaw nin sa imong banwaan. Sa ikaduwang babasahon, ang banal na pagsurat nagtutukdo sa to na dapat kitang makanood na mag-ako kan gabos na bagay na minaabot sa buhay ni lambang Kristiyano. Ang pagkamuot ipinapahiling sa gibo, irukyaw niya to ang katotoohan na ini. Siring man, madaralugod kita kan sa tung pagtubod sa pag-utob kan mga banal na tugon. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Mga aki kong padangat, dai kita mamuot sa tataramon ni sa dila, kundi sa gibo, asin katotoohan. Digdi maaaraman ta na sa katotoohan kita asin sa atubang niya, mapapatiwala taan sa tung puso. Minsan pa, sa laon kita kan sa tung puso. Urog kadakula ang Diyos sa satuyang puso, asin aram niya ang gabos. Mga namumutan, kunda ikita sinasala kan sa tung puso, igwa kitang sirig buot sa Diyos. An anuman na hagadon niya to, makukuata sa iya. Huli ta inuutob ta an sa iyang tugon, asing ginigibot ta an uyon sa iyang buot. Ini an sa iyang tugon. Magtubod kita sa ngaran kang aki niyang si Hesukristo. Asin magkaminroot mootan, siring sa itinugon niya sa to. Ang naguutob sa iyang mga tugon, nagdadagos sa iya, asin siya sa iya. Digdita aram na nagdadagos siya sa to, sa espiritu na itinao niya sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa mga disipulos, ako ang tunay na balagon, asinan sa kong ama, iyo ang paraataman. Ang lambang sanga sa sako na day nagbubunga hinahali niya, asinan gabos na nagbubunga linilinigan, tanganing urog na magbunga. Kamo malinig na, huli kang tataramo na isinabi ko sa indo. Magdagos kamo sako, asin ako sa indo. Siring naan sanga dai sa diring makakapagbunga, kun bako padagos na yaon sa balagon. Siring manday kamo, kun day sako magdagos. Ako ang balagon, kamo ang mga sanga. Ang nagdadagos ako, asin ako sa iya,
Ini ang nagbubunga nindakol, hulit akon mayo ako, mayo kamong magiginibo. Anday sa ko magdagos, itatapok sa luwas, siring sa saka. Asin maaalang, titipunon sinda, isasapog sa kalayo, asin masusulo. Kung magdagos kamo sako, asin ang tataramon ko magdagos sa indo, ano manabot nindo, hagado nindo, asin mapapa sa indo. Day napapamuraway ang sakong ama, digdi napapamuraway ang sakong ama, na magbunga kamo nindakol, asin magi kong mga disipulos. Marhay na bareta nin sa tong kakurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw pan gabos. Sabi kan sarong ina na babae, na sarong babae na nagin ina. Sabi niya, an buhay mag-agom garuman sa na misteryo kan rosaryo. Kan bago kaming kasal, maugma. Kanan mga bisyo kan agum ko nagruluwasan, mamundo na. Kanan mga bisyo kan agum ko nagruluwasan, mamundo na. Kan magadan siya, mamurawayon na. Ngunya na ako single giraray, maliwanag na. Arog man po talaga kanian buhay niya to. Perming nagbabago. Alagad kung paghihilingon ta sa enot na babasahon, ang pagbabago para kay Kristo kaipuhanin panahon. Gabos kita na yaon digdi, namumuot asin maabot na magsunod kay Kristo. But sabihon ka ini, igwanin pagkakaiba, an sarong klase nin Katoliko na gusto tang magin, an ideal na sinasabi. Asin igwaman na klase nin Katoliko na talagang arog kita ka ini. So, igwang duwang klase. Si ideal, tapos si real. Si satong ideya, tapos ini ang pinapahiling ta. Aram ta na ang parasunod ni Kristo, dapat kita mapagpasensya, may pagpugol sa sadiri, maimbod, matinao, asin mabuot, asin kadakol pang iba. Ini nagkakapira sina. Dawa na nga ni aram taan mga ini, sinusunod taan mga resiping ini, alagad sa kadakla na oras, daiman talaga. Kaya makamurumundo ta sa pagkakaibang ini, an kamautan kan sa tuyang puso, asin sa realidad kan sa tong buhay, yaon an frustration. Alagad sa mga frustration man na ini, ang simbahan nagtataw sa to nin antidote sa pagmating ini. Halimbawa po baga, si San Pablo, nadangog ta sa inot na babasahon, pakatapos nin 3 taon kan sa iyang konversyon, nagpa-Jerusalem siya. For 3 years, para tubod siya, asin nagsusunod kay Jesus. Sa halos 3 taon na, asin nagmaabot na mapabilang sa mga disipulos. Kaya lang, pag-abot niya duman, ano ang nangyari? Kinakatakutan siya. Nagduduwa-duwa sa iya. An sa iyang tiwala sa sadiri, dakulang tiwala sa sadiri, an sa iyang pagiging makusog o maisog, day nakatabang sa sayang sitwasyon sa Jerusalem. Day ngani nahali sa iyang dating ugali. Si San Pablo day naging santo sa laog sa naninsarong banggi. Kinaipuhanin panahon na ang grasya ng Diyos, mabago siya. Siring man ini sa satuya, gabos. Alagad ining katotohan na ini, masakit akoon para sa sato. Ninhuli ta sa kinaban niyato na iningon yan. Minumuklat kita sa katukdoan, asin mentalidad na itong right now mentality, itong in an instant, ninhulita, kadakol na kitang nakukuha, instant, pwede tang makuha. Pero daiman gabos na bagay, arog kayan. Ngunyan, may instant coffee, kadakol na, may instant nganing cup noodles,
Na dati pagpapagalan mo pa, mainit ka pa. Kadto nga ni, ang pagkakaigwa ng girlfriend o boyfriend, nagahaloy ning pirang taon. Ngunyan, minuto sana kung tataw ka magburbulada, sabi kang iba. Pag napaiyo mo sa chat ka muna, sakalang ka mo mabistuhan pag nag-date ka mo. Pero dapat may koneksyon. Kaya po baga kumalaog sa restaurant, tilingon nindo. Kadtong panahon, pag mag-date-an babae asin lalaki, ang lalaki mapasikat ano ang best seller nindo digdi. Yan. Ngunyan ano ang pareha sinahapot pag nalaog sa restaurant, may wifi po kamo. Ano ang password? Day pa yan na-order. Kaya grabe ang pinagbabago kan panahon. Pero si Kristo mga tugang, tinutukdoan kita naan kahadian ng Diyos, ang pagbabago ta para kay Kristo, arog kan garubaga, sarong daga na kaipuhan mong ipreparar tanganing matanuman. Sarong pisog na dapat atamanon mo tanganing magtalubo. Maging banhi, saka mo itatanom tanganing magdakula. Si Michelangelo po gayod, pamilyar ka mo, ninhulita siya nagpinta ka itong sa Sistine Chapel. Kan siya nagtatrabaho, si Pope Julius II, pinapadali-dali ini sa iya. Natapuson niya ang sa iyang ginigibo. Pero dahil sinunod ni Michelangelo, pigtyagaan niya ini, pinagpuyatan. Dahil niya isinakripisyo sa iyang obra maestra, sakaan kalidad kan sa iyang gibo. Bako po ining rush. Ngunyan, tuod kita sa mga rush na gibo, rush printing, rush editing. Kaya pati mga cellphone, igwa ng instant filtered. Magayunon nga ako sa picture na ni, ito palang kadakol filtered. Sa paghiling kan Santo Papa, ang 4 na taon, garo haluyon para sa paghahalat. Alagad, day kay ni matiwadan, an gayon na hanggang unyan, an gayon hinahangaan kan milyon-milyon na tao. An Diyos arog man po kani, garo siya an great artist, kan satuyang kalag. Habo niya man na ilaag sa kompromiso, an kalidad kan sa iyang pagtrabaho sa satong buhay. Garo baga sa satuya, haluyon na ang siring ka ini. Pero aram nin Diyos kun ano ang sa iyang ginigibo. Asin kun mahiling taan gibon na ini, nin Diyos sa satuya, day kita nanggad panluluyahon, madidisganar asin iba pa. Sa ikaduang babasahon, ang parasunod ni Kristo, dapat itinataram, ang dapat itaram asin ibalangibog ang dapat na ibalangibog. Kung tapos na si pagbabago mo, ngunyan yaon na kita dig pag-apkar. Ini ang sarong maawot na itokdo kan sa tuyang ikaduang babasahon. Christ's followers have to talk the talk and walk the walk. Ang sa tuyang katolikong pagtubod, bakong komportabling pagtubod. Dahil ini nagtutok do sa to na magin kitang pabaya na mag-ugmasa na. Hali ini sa mga popular na kultura bako kay Jesucristo. Totoo, magayon ang mensahe pero bakong totoo. Mga tugang minsan hilingon ta na ang komportabling sitwasyon o kamugtakan bako man perming marahay. Halimbawa, yaong ka sa sarong kasal, magayonon ang reception, ang lugar, magayon ang garden setup, kan reception. Komportable ang gabos, maugma, tamagayon, alagad kun uranon, day ka masirong, day ka mahali, ninhulita gusto mo, mag-ugma ka. O halimbawa, nag-uurog makamo sa harong, ninhulita birthday, nagbibidridyo okay, nagbabarayli. Alagad nasusulo si kataid nindong harong, mapadagos ka pa kan sa imong pagbidyo okay asin pagparabayli. Kaya namumutan tanggayon ni Kristo, pinapaugma kita, nabayaan ta ang buhay na mayong kahulugan ninhuli sa kababawan
na sa tong ginigibo. Pagbabasog kan sa diri sa mga kinaabanon asin pagiging komportable sa immoralidad. Kaya nilinaw niya na kung sisay man ang minasabing sinda para sunod ni Kristo, kaipuhan ining duang bagay. We must talk the talk and walk the walk. Dapat maging kitang marhay na katolikong Kristiyano, namimibi, nagsisimba, nagiging imbwelto sa mga pagpahayag kan pagtubod, asin nagpapahayag manin katotoohan, asin kadakol pang iba. Alagad sa aral daw niya to na pagkabuhay, dapat yaon man ang pagmaigot na mabuhay kitang bilang marhay na katolikong Kristiyano. Ang pag-adal kan mga katukduanin simbahan, urog na itong daita na sasabutan. Tadawa minsan kita nagpaparasimba, kadakol man giraray kitang kahaputan. Dawa na kita nag-a-attender nin mga spiritual renewal or exercises, mga retreats, recollections. Igwaman giraray kitang mga agam-agam na kahaputan. Pagtabang sa nangangaipo, pagpugol kan sa diri asin paglaban sa tentasyon, asin pagpaasan kan sa tuyang mga krus. Pagpugol kan sa diri, paglaban sa tentasyon, pagiging maimbod sa moralidad kan sa tuyang misyon sa buhay, dawa yaon ang mga kadipisilan, kasakitan, asin persecution. Sa Ebanghelyo, sinasabi na, kaipuhan, tama nagibuhon an sa tong parte, tangani na kita magin mabinunga. Saro sa kaipuhan tang gibuhon, ang pagpamibi. Ang pagpamibi, sarong pribilehiyo. It is a privilege. Na ang Diyos, ang sa tong kaglalang asin paratubos, naka-online 24/7. Minamangnok kita, asin minadangog kung kita umapod sa iya. Aral daw ang sa tuyang pamibi, nagiging tulay kan sa tuyang tataramo na magin makapangyarihan sa pagsasagibo. Iyo man ini ang minasog pon kan sa tuyang relasyon kay Yesu Kristo, asin kan sa tuyang kaaraman sa iya sa aral daw tang pagkabuhay. Makwot niya na kita magin mga tawong namimibi o mapagpamibi. Ini ang kapahayagan kan sinabi ni Kristo sa Ebanghelyo. Ako an balagon, asin kamo an mga sanga. Magdanay kamo sako, kung suhay sa sako, mayo kamo nin mahahaman. Mga tugang, arog man kita gabos ni San Pablo. Pano kita nin mga kakundian na paluway-luway, pakarhayon. Kunday kita magiging pasensyoso, dahi tayo ni maapresyar, tapos mawawaran pa kitang gana. Balikan tayo itong sa ikaduang babasahon, sabi, magkaminuutan kita bako sa tataramon o sa dila, kundi sa gibo asin katotoohan. Magayon makadangog nin siring na mga tataramon para magin sarong marhay na katoliko alagad, bako sa na dapat puro taram, dapat tawan ininin buhay sa pagsasagibo, asin tawanin kusog sa paagi kan mga bertud. Arog kan pagiging honesto, kabinian, pagkamaimbod, pagsakripisyo, asin pagsunod sa katukduan kan simbahan. Takundae, mayo kitang pinagkaiba sa mga artista na yaon sa likod kan kamera. Nagpapahiling nagaro para sunod ni Kristo, pero sa totoo, dahil man nagsusunod kay Kristo. Sa paagi kan mamumuto na pagsunod sa Dios, magin sa sadit o dakula manabagay, sarong simbolo nin kapakumbabaan, asin ang pagpapakumbaba, iyo ang shortcut, kan kabanalan, kadunungan, asin daing sagkod na kaugmahan. Asin tandaan niya to, sa siring na mga gawi, napapamuraway niya to ang satuyang ama, na iyo ang nagpapabunga sa satuya nin dakol, asin kita mismo, iyo ginigibo niyang disipulo. Amen. Matindog po kita sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan,
kagibo kan langit asin kat daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling. Asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Dios asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Dios nagikan sa Dios, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Dios nagikan sa totoong Dios. Ipinangaki daili na lang saro sa pagka-Dios sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nani laman huli kan Espiritu Santo, kay Virgen Maria asin nani tao. Pinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa to kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kay bakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa ginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tiripon sa kagurangnan bilang sarong hawak nin mga parasambaan, balagon, asinan mga sanga, may pagsarig kitang magdulot sa Ama kan sa tuyang mga pangangaipo. Sa lambang kahagadan sa tuyapon simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magkasararo na maging sarong tunay na komunidad na nagbubunga ng pagkamuot asin katuninungan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga sangakan balagon, putuluntaan mga daing pakinabang, asin paurugon, an mga marahay sa satuyang buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang pagkamuot, bakong mga tataramon, kundi tunay asin buhay, na nagrurumpag kan mga ulang nin pakaungis, asin pagbasol, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang mga Kristiyano, sa ngaran kan pagkamuot ni Kristo, magsanggawad kita sa mga nagihelang, mga nagsusulusulo, asin mga isinikwal sa satuyang komunidad, ipamibi niya to sa kagurangnan. Hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, makapahingalo na sa Diyos, sagkud paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no Nama, giyahan mo kami sa kanin tunay na liwanag, mamatayan milugodan kusog, kan sa imong kapangyarihan, mantang naglalakbay kami pasiring sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos sa pagdulot. Thank you. Thank you po.
Matindog po. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang makumanlugod kan Diyos sa mga makakamahan. Akoon manlugod ken kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pagkinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kasumaro, kansaro, asin nangungurog na pagka-Diyos, sa bagsikay ning sinasambang pagtinao-taohan kan sakripisyo, nakikimaherak na gibuhon mo tanganing siring na minidbidmian sa imong katotoohan, kami manlugod makasunod kayan, huli kan mga marhay na ugali, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas an mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan ni pagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarom pagkanlumang pagkabuhayan gabos na isinikwal binabago, sinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Pasko nag-uugman gabos sa bilog na kinaban, patinghanean mga langit no na bertudes asinan mga angeles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabon ning gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng bunkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugaring nyambut pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay asin pagpasalamat, binakini asin itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ang gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya maninkalis sa singiraray, pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ang magabos asin mag-inom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasaalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkaganon mo kakurang na ikinamaharap mo ang pagkabuhay mo liwag ikinamahayag sa kun na ikaw Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanig mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
pagsararon ka ni Espiritu Santo. Giramduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giramduma sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na mimibig kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kay ba ni San Jose na sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo magkanigong magin kahiras, kan buhay na dayeng kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Seso Kristo. Uli sa iya, asin kay bani asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatod kan Diyos na nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Agaw kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak, magindanay na talingka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan ni tinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon.
an katuninongan kan kagurangnan danay na mapasaindo. Sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kilaban, kahiragi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kilaban, kahiragi kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan kasalan kan kilaban, kami Malod po ang gabos. Uyan Cordero kan Dios, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan Cordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Cristo. Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na nakikimayara kami, magkanigong magumari ka sa imong banwaan, na tinupdoan mo sa pagikan mga langit no na misteryo, asin gibuhang magdumanhali sa lumang pagkabuhay, pasiring sa bagong buhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po mo ng gabos sa pangapasasalamat.
Pasalamatan ta po ang satong celebrante ngunyan na si Reverendo Padre Anthony Beria. Ang satuyang mas offeror asin ang choir ang CRC Iriga. Ang akolito, ang mga nagbasa asin ang ministro laiko, asin ang gabos na oya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat po sa inyong gabos. Pasalamatan taman po ang satong collaborator, ang PBN Broadcasting Network, sa padagos na pag-ere kan misa nin Banwaan na madadalan kada alas 5 nin aga ning Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin maghinanyog sa OK FM. Madadalan man po ang misa nin Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon, na dahil pa nakakaatindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po ang gabos para sa huring bendisyon. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa lakaw kamo, asin iharubay ang Ebanghelyo. Salamat sa Diyos. Maraynal daw po sa inyong gabos. Maraynal daw man po, Father. Duman Banwaan, siya taron niya komunyan. Ang tataramon na nadamo, ang tinapay na nabasong, ang purapon din bagong kusong, naganin sa kapwa maglingkod.